Pan ath Gruff Rhys ar daith yn ddiweddar, ar ôl rhyddhau ei grynor disg gyntaf, yr atal genhedlaeth, roedd yna un lleoliad addas iawn ar gyfer y noson agoriadol. Ond nid canwr y Super Furry Animals ydy'r unig gerddor amlwg sy'n hanu o Dyffryn Ogwen. Heno, mewn rhifyn arbennig o'r Sioe Gelf, gawn ni fwy o hanes Pesda Roc. Mae'r Wyrlu Gigs yn grŵp ifanc o Dyffryn Ogwen, sydd wedi bod yn mynychu cyfres o weithdai roc, dan arweiniad cerddorion fel Siôn Jones, gynt o'r grŵp Celt. Dyma un o'r gweithgareddau sy'n cael ei trefnu gan gwmni Tabernacle, menter gymunedol sy'n rhoi cyfle i gerddorion yr ardal i ddilyn ac i gynnal traddodiad cerddorol y Dyffryn. Traddodiad sy'n cynnwys grwpiau fel Maffia Mr Huws. Gôr y penrhyn i hogi allan dy gau i bran, doedd llwyddiant cerddorol ddim yn rhywbeth diarth i Dyffryn Ogwen, ond y degawd allweddol oedd yr 80au, a chyfnod ffrwydrol Maffia Mania. Y teimlad gorau na i byth anghofio ydy, oedden ni yn di cael sengl gorau a band gorau yn Natal o Brios Grech yn Corwen. Ac mwy na unwaith, oedd yn digwydd mwy na unwaith amp Siôn, Valve Vox 8030, yn pacio fyny tra oedden ni'n canu gitar yn y to. Ac yr ail bennill, dyma'r gynulleidfa rhyw 6,000, jyst yn canu'r bennill. A o'n i'n just gobsmacked a dwi'n cael shivers yn meddwl amdano fwan lle. Ond oedd o'n just amazing gweld y cega mae gyd yn canu can o'n i wedi sgwennu lle. Oedden ni'n gweld rhai gwyneba cyfarwydd trwy'r amser. A wedyn ar ôl ychydig, oedden ni'n teimlo, mae yna lwyth o bobl, llwyth o fans o Maffia yma. A tueddiad pethau oedden ni'n ddeud, oedd sy'n neb eisiau gwybod anyway. Ond sydyn reit oedden ni'n sylwi bod yna lot o bobl yn hoffi'r cerddoriaeth, a oedden ni'n teimlo, da ni'n neud rhywbeth da yma. Mi ddoth yr enw, achos llythrennen enw fi oedd BMM am Bethan Les Morrison, a wedyn ddoth clwb Maffia Mr Huws. Ac fi oedd yr aelod cynta, felly ddoth yr enw i fod yn Bethan Maffia Maniac y cynta. Ar un adag o'n i'n cael 300 o lythyrau mewn mis lle. Ac dwi'n cofio symud i Lundan. A nath nhw ffeindio fi'n fan'na. A wrth gwrs beth nhw wedi gwneud oedd i ffonio mam a gofyn lle o'n i. Roedd Hefin wedi symud i Lundain yn 1984 ar ôl i benderfyniad dadleuol i adael Maffia Mr Huws. Oedden ni wedi cael llwyddiant yng Nghymru ac oedden ni wedi gwneud y cylch yma. Oedden ni'n cychwyn wneud y cylch unwaith eto, yr un gigs, yr un sy'n lle. Ac oedd Les Morrison sy'n meddwl i'n wych yn sgwennu caneuon yn symud i Lundan. A basically eisiau lawr efo feidrog a contract efo band yr enw Offspring. Dwi'n meddwl ges i'r newydd bod Hefin yn gadael gyntaf gen Glyn Thomas oedd yn olygydd sgrech. Ac ar y pryd nes i dorri'n nghalon. Ie, mae'n biti bod Hefin wedi gadael y band, ond dyna oedd ath Hefin un ffordd a ath yr estron un ffordd arall. Ond efo mi ath Hefin a doth Neil i fewn i'n le fo.
19 oed oedden ni ar y pryd, lle. Ac oedd o'n dipyn o her i llenwi sgidiau hef, cos oedd o'n boblogaidd iawn. A mae gynno fo lais unigryw, ac oedd gynno fo personoliaeth ar y llwyfan oedd yn denu pobl, especially merchaid. Ac o'n i fatha rhyw blob 15 stôn yn bangio gwmpas y llwyfan ar y pryd. Dwi'n cofio oedd yr ogian gorfod deitha fi, Grand Daniel, Tony fel awr yn bach, ia, a just, byddai'n bach mwy cool, lle. Ac fe ychwanegwyd aelod arall at y grŵp flwyddyn yn ddiweddarach, yr allweddellydd Alan Edwards. Mi slotiodd e fewn yn berffaith. Oedd o yn greadigol o ran syna, ac oedd o'n gwybod beth oedd yn ffitio'r music. Oedd o'n mynd gormod, oedd o'n mynd o'r bobl yma. Jyst isio chwarae trwy'r amser lle, oedd o'n ffitio'r music yn berffaith. Oedd o'n digon minimal, dweud, i gadw'r band yn gitar? Oedd, ie. Yn Chwefror 1988, tra roedd y grŵp ar daith yn Llydaw, roedd yna ddamwain angheuol, a bu farw'r aelod a drefnodd y daith, Alan Edwards. I fi, oedd pethau byth rhy fath ar ôl i alfarw. Oedd o wedi gadael fel mam arwolaeth medru wneud. Mae o'n medru newid yr holl awyrgylch rwysid i radda. A ti'n sbio ar pethau bach o wahanol. Oedd backdrop di newid yn byth. Oedd o just... Oedd pethau ma'n ffitio yn iawn lle yn ymhenni i beth bynnag. Parhaodd y grŵp i chwarae'n rheolaidd tan y 90au cynnar, gyda'r gitarydd John Doyle, bellach yn aelod allweddol. Ac mae dylanwad i'w glywed hyd heddiw. Dwi'n meddwl, mae elfen dawns cryf efo, mae elfen reggae cryf yn cerddoriaeth Maffia. A hefyd, be o'n i'n hoffi am y can yma yn ywedig oedd, mae yna dana a capella neis iawn yna, mae'r lleisiau'n gweithio. Do, glywys i Geraint Francon ar Radio 1. Wedyn o'n i'n eitha impressed bod ni wedi cyrraedd Radio 1 ar ôl 20 mlynedd ar ôl i'r trac gael ei ryddhau gynta o'r lle. O sy'n dafarn yr 80au cynnar i lwyddiant rhyngwladol y Super Furry Animals heddiw, mae yna un ffactor cyson, Les Morrison, cynhyrchydd, perchenog stiwdio, cyfansoddwr, a rwan perchenog caffi. Un fi'n cydweithio'n agos o Les am flynyddoedd ydy Hefin Huws, ac yn yr 80au cynnar, roedd y ddau yn gyd-aelodau o'r grŵp Offspring. Gathon ni single of the week ar Radio 1 a John Peel session. Ac a DJs mae gyd yn gofyn i John Peel, who's this Offspring? Where did you get hold of that? Ac wedyn, wrth gwrs, doth yr un ar cwmni a recordio wedyn. A dwi'n cofio ddi rhwng ni a Blamonge am y contract yma yn ôl y person AR yma. Ond fel o hyn yn digwydd, nath o Siôn oedd yn y band, nath o adael i gario mlaen efo Maffia. Nath Alan, y gitarist, mynd yn hollol paranoid efo'r contract. A nath y band just chwalu, erbyn diwedd, just fi a Les oedd ar ôl, lle. Yn 1987, sefydlodd Les Morrison studio recordio o dan safle presennol Caffi Fitzpatrick's ar stryd fawr Bethesda. Eisiau penderfynydd, oedd gynnu fi stwff mae gyd. So nes i roi deud pwy bynnag eisiau recordio, geith nhw'n neud am ddim, os yn meddwl wneud rhywbeth. So nes i roi bod un o'n hyn. Dros y degawd nesaf, mi elwodd cannoedd o gerddorion o heilioni Les Morrison, wrth fanteisio ar dylera unigryw Studio Les. Les oedd yr cynhyrchydd a peiriannydd gynta i mi, a sawl un arall yn Bethesda weithio fo. Ond oeddwn ni'n nabod o blynyddoedd cyn gweithio fo, so oedd yr disgyn i mewn i weithio fo yn rhywbeth gyffyrddus iawn i wneud. Ac sa'ch chdi'm yn gorfod darfod brawddega bron, oedd o just
mewn tiwn efo be oeddech chdi'n trio ddeud. Gyda lansiad y cwt yma yn Llanfair Fechan, mae Les rwan yn cyfuno'r swydd newydd gyda'i waith arall, yn teithio'r byd fel technegydd gitar gyda'r Super Furry Animals. Nath Les cychwyn gweithio o'r Super Furry Animals, achos oedd o'n troi fyny bod man beth bynnag. Mae mawr brwdfrydig am gerddoriaeth a cefnogi pobl leol. Wedyn pan o'n i chwilio am rhywun i deithio fo ni a helpu ni efo pethau technegol. Oedd o'n haws roed gwadd rhywun. Oedd o'n mwynhau teithio ac yn mwynhau cerddoriaeth. Oedden ni'n chwarae'r un lle a Carlos Santana unwaith. Nath Les weld enw Carlos Santana ar y drws. A'r peth cyntaf nathon ni oedd rhedeg i ffwr. Achos oedd e'n arglwydd mawr li bwys yma. Oedd peth cyntaf nath Les oedd cnocio'r drws. A cyflwyno hun. A wedyn, neu ffrindio efo Carlos Santana, wedyn dod o fo i gyfarfod ni. Dwi'n meddwl prif gyfraniad Les tuag at yr sy'n gerddorol ma'n Bethesda. Oedd i agwedd o tuag at cael pethau di wneud, sef, os nad ni di gychwyn, ti'n mynd i gyrraedd yna. Ac oedd o'n bendant yn gyfrifol am godi sawl band oedd ar ei pen ola a jyst cicio nhw lawr ar A5. Un o grwpiau prysura Dyffryn Ogwen ar hyn o bryd. Mae'r ardal wedi cynhyrchu degali o grwpiau roc ar hyd y blynyddoedd, yn enwedig yng nghyfnod eiraid yr 80au a'r 90au cynnar, ac maen nhw i gyd yn rhan o un teulu mawr. Mae'r Jackson 5 yn enghraifft dda o'r cysylltiadau agos rhwng grwpiau'r ardal. Ffurfiodd y grŵp nôl yn 1987, gyda Gareth Siôn, y prif leisydd, yn dod ag aelodau o Maffia Mr Huws a proffwyd at ei gilydd, ond gyda aelodau o sawl grŵp arall yn mynd a dod dros y 5 mlynedd nesaf. Be mae rhywun yn gafio fwyaf ydy gymaint o chwerthin a hwyl a hiwmor yma. Oedd yna strach yn y trefnu, strach yn cael pawb at ei gilydd a cael y offer a PA a trefnidiaeth a all bethau yma. Ond unwaith oedden ni yn y fan, oedd yna ddim paid ar y chwerthin o'r funud oedden ni gadael Bethesda i'r funud oedden ni dod yn ôl. Grŵp o Dregarth oedd Tynnal Tywyll, ond unwaith eto gyda chysylltiadau a sawl grŵp arall o'r Dyffryn. Dwi'n meddwl gen Tynnal Tywyll y syniad am bod oedden ni'n gwylio rhaglenni roc Cymraeg a os ydych chi'n cofio be oedd yn fel pan oedden ni'n dechrau, oedd o fel gwylio o bath o Czechoslovacia yn y 70au, oedd o mor wael. Ac felly oedden ni isio, pan oedd y pobl yn gwylio ni ar y teledu, meddwl bod lia rhywbeth oedd yn dal i fyny ar sy'n Saesneg neu Americanaidd. Siwmai a croeso'r larwm. Yn y stiwdio heddi mae'r grŵp Tynnal Tywyll, a da fi fan hyn mae Ian. Wel Ian, mae cyddoriaeth chi yn bach yn wahanol i grwpau eraill a'ch dillad. 1960au, ydy hynna'n wir? Falle, swn i'n dweud mwy punk, gwerin, psychedelic, fel cult, Velvet Underground, Smiths. Oedden ni'n edrych fel ni'n dod o'r lleiad i ddechrau. Dwi'n cofio oedd gwisgo bob fath o beads ac yn y blaen, a dyna am bod efallai oedden ni isio edrych yn wahanol i pob grŵp arall oedd yn y sîn Gymraeg ar y pryd. Oedd hynna'n bwysig i ni am bod oedden ni'n gallu chwarae ar dechrau arbennig.
A felly oedd o'n neis i ni gael unrhyw beth oedd yn gwahanu ni rhag pob arall o'r gwmpas. Mae Celt yn grŵp sydd bellach mewn bodolaeth ers bron i 20 mlynedd. A thros y blynyddoedd, maen nhw wedi recriwtio amryw o gynaelodau rhai o grwpiau eraill Dyffryn Ogwen. Ond mae gwreiddiau nhw'n gadarn iawn mewn un rhan arbennig o'r Dyffryn. O'r cychwyn cynta, o'n i'n bendant a aelodau arall o Celt o ran hynny, yn cyfeirio at Celt fel band o rachub yn hytrach na o Bethesda mewn unrhyw gyfweliad. So, oedd gen ti gymaint o fandia oedd yn dod o Bethesda. Fysa fod yn hawdd iawn i ni slipio mewn i just un band arall o Bethesda. Ond wrth cyfeirio at yn hynny'n fel band o rachub, ni oedd yr unig band o rachub. Mae yna sy'n i fyny yn deud rachub rwan. Do na ddim cynt. Ond erbyn rwan ma' yna. A dwi'n siŵr na ni sydd i ddiolch am hynna. Ffa Coffi Pawb oedd y grŵp ddaeth â Gruff Rhys i amlygrwydd am y tro cyntaf, ond gwawriodd i yrfa fel drymiwr i'r grŵp machlyd. Fodd y bos. Fodd gath gitar gyntaf, dwi'n meddwl. O gamp. Fi. Aled Jelly Beans. Gruff Rhys, de. Ti'n bod Gruff Rhys, dwi? A Andrew Roberts. Dau gitar un fas, dyma a canwr. Oedden ni'n chwarae bob penwythnos bron. Oedd Neil Roberts yn gweithio yn y chwarel, ac oedd wedi prynu fan. Dyn sy'n ni'n rownd yn y fan. Ond oedd Gruff, oedd o'n eisiau neud o a bod yn dda, a wedyn nath o ymlaen i neud Ffa Coffi Pawb, jo. Efo boi arall, Rodri, de. Rodri, efo ni am spel, fe dweud. Beth o'n i'n gychwyn i ffwrdd. Gath Gruff y shorts o, ti'n gorau canig, so oedd llian allan o'n ni. Ond oedd o'n chwarae gitar fyd, ond ar ôl chydig o fusol o chwarae, nath ni gorau darbwyllo fo i beidio chwarae'r gitar. Pan o beth ydych chi wedi dod yma heddiw? 5 milltir. Pam? Achos o'n i'n bod gwerthu taps. Pa taps? Ffa Coffi Pawb. O. Na, Ffa Coffi Pawb ydi enw'r tap, ydi enw'r grŵp sy'n ar y tap. O, wai. Grŵp Cymraeg felly? Ie. Efo, mae wedi cael ei sillafu neis. Yda, Ffa Coffi Pawb. Mae gen i ffrind sydd ar fy mhanau, sy'n gyrru neges sioe cyr. Dwi'n ei ddigon nhw ar fy radio, bod i iau am hanner dyr. Wel, pwysig efo cerddoriaeth wedi cael hwyl, dwi'n meddwl. Ac Ffa Coffi Pawb wedi cael lot o hwyl. Oedden ni'n ddifrifol iawn am beth oedden ni'n recordio. Ond oedd gennym ni'n llawer o offer, a oedden ni byth yn ymarfer. Dyn yn fyw. So weithiau sy'n chwarae dda, weithiau sy'n effernol. Gyfnod eitha gwallgo. Yn ogystal â chynhyrchu mwy o grwpiau Cymraeg nag unrhyw ran arall o Gymru, mae Dyffryn Ogwen wedi bod yn gartra i sawl sefydliad pwysig y maes cerddoriaeth roc. Yn ei plith mae yna stiwdios recordio, cylchgrona, asiantaethau a labeli. A'r sefydliad yma, Clwb Rygbi Bethesda, oedd cartra un o brif wyliau roc Cymru yn ystod yr 80au, Pesda Roc. Mae'n siŵr bod yna ddwsin o fandiau Bethesda ar y pryd, a benderfynon ni mewn fan ar y ffordd i chwarae rygbi Pwllheli, dwi'n meddwl Gruff Rhys Williams a finne, fysa dda cael gwyl. Doedd na ddim ffasiwn beth, a iechyd a diogelwch. Na, rhaid chi wneud hyn, rhaid chi wneud all.
Cefn lori, de? Beth am gael gwyl roc, ia iawn. Gret. Cefn lori, gyfraniad. Ie. A wedyn chydig o sgaffol. Na ni gael lot o hogiau grŵp y bif a bowsars. Ie, o'i t-shirts efo. Bowsar arno fo, nhw. A dyna fo, nath o ddigwydd. Wel, cael Pesda Roc yn Bethesda, jyst yn briliant o beth. Oedd sydyn oedd y pentra bach, oedd fel arall yn eitha cysglyd ac yn normal. Jyst yn am ben wythnos, yn mynd yn hollol wallgo ar y stryd, llawn pobl. A bob blwyddyn oedden ni'n cael, dwi'n bod, 3-4 mil o bobl o dyma. Oedd 3-4 mil o bobl yn blydi dringo dros y ffens sydd mewn a talu am ddim. Ac oedden ni o hyd yn neud campynt. Iawn o ga. Pesda Roc drosodd, da ni wedi gwneud 70 pint ma. A ni'r Kings, e? So da ni gyd y King's Head, efo 70 quid. Yn diwedd, ddaru yr heddlu ddeud, ges i'n gael o fewn. A dyma'r prif arolygydd yma yn deud, beth mor dda oedd o, beth mor dda oedd o i'r gymuned, a falle ond yn anffodus o hyn ymlaen. A oedden nhw'n awyddus iawn i beth barhau, ond yn anffodus, os rhaid ni dalu. O'r un math a mae tîm o ffwtbol yn talu gael heddlu. Dyna fo wedyn. Dor i ni fforcio allan. Oedd y drosodd wedyn dweud. So gyda ni'n campins dros ben o gael mynd i King's Head o Sul wedyn osa. Mae menter gymunedol Cwmni Tabernacle bellach yn trefnu gwyl Pesda Roc bach. Ac mae yna gynlluniau ar y gweill ar gyfer CD aml gyfrannog o'r enw Pesda Roc. Dwi wedi rhoi deadline i bawb o fisio nhw fewn erbyn diwedd mae hefyd, os dyn nhw'n cyfrannu. So felly wedi rhaid y CD fe'i gilydd yn yr wsnos gyntaf na adra ac yr un promo i radios adeg ynny, so wedi bod ar y radio yn fis cyfa cyn steddfod hefyd. Pam felly fod Dyffryn Ogwen wedi cynhyrchu cymaint o gerddorion ar hyd y blynyddoedd? Y reswm penna ydy am bod y Maffia wedi bod yn llwyddiannus, a mae'n gymaint haws i'ch gweld eich hunan yn bod mewn grŵp unwaith mae rhywun arall sy'n rhywun oed chi wedi wneud o. Yn Bethesda, pan oedden ni'n 15 oed, o'na 3 dewis. Prifysgol, chwaral, Austin Taylors, Factory. O'na'm llawer am byd arall yna, lle. I ddefnyddio strydau per fatha Belanira, mae lot o gerddorion wedi bod yn yr ardal. Mae rhaid oedd i ysbrydoli cenedlaeth y maffia hyd yn oed. Ffordd dwi wedi tyfu fyny yn Bethesda, ffordd mae lot o'n ffrindiau fi sydd wedi dod o rhywle arall i symud i Bethesda. Mae nhw wedi slipio fewn i'r routine cool ma o hei, mae yna band yn mynd, be am joinio fewn. Mae rhyw dynod yn Bethesda bod na bryddid i bobl wneud fel fyna nhw. Sam rhyw bwysau mawr i gyd yn ffurfio. Mewn ffordd, mae'n rhaid diddorol bod mewn fydwyr Saesneg wedi dylanwadu'r hogiau Cymraeg lleol. Mae wedi sbio arno fel rhywun math o beth sy'n digwydd yn Lloegr i raddau. Mae gen ti un flwyddyn, mae gen ti dy Manchester sy'n. A wedyn, unrhyw beth sy'n dod o Manceinion, yn wych. Wedyn mae hwnnw'n symud i Lerpwl, mae hwnnw'n symud i gwahanol ardaloedd. I raddau, mae'n digwydd yng Nghymru fe, dwi'n meddwl, twrn blaenau di rwan. A fe godwn eto.